Saan ka? Early play po. Early play si ano. Si Pau Pau. Early play. Oh. Oh, hinilera na yung kanyang mga toys. Oh, naupo pa siya dyan. Oh, bye-bye na daw, Pau. Kitty-kitty laruan na. Dami. Oh. Play na, play. Pau. Play na. Sinasakyan yan, Pau. Ay, ano kaya yun? Sinasakyan yan. O, ano yan? Sinasakyan yan, laruan mo na yan. Yan. Ano nangyari? Oh, it's off. Ano nangyari? Sakit? Himas mo. Dirty naman yan eh. Gulong yan. Sira na? Ikaw kunyari mekaniko? Ha, Pau? Pau? Early play po. Early morning. Blessed morning. Nagpe-play si Pau Pau. What? Bye-bye, sabi. Bye-bye po. Bye-bye na, Pau. Bye-bye. Pau. Pau. Bye-bye. Say bye-bye. Pau. Say bye-bye. Bye-bye daw. Yan mga laruan ni Pau Pau. Oh. Okay. O, anong gagawin mo ngayon dyan? O, paano ngayon yan? Big girl na eh, no? Big girl na si Pau Pau. O, slowly. Careful. Busy siya. Busy siya sa laro. Oh, careful. Number. Ayan. Ano ba? Oh, sige.
Oh, pasakayin daw yung bear. Yun, oh. Yung bear na sasakay. Oh, ano nangyari sa bear? Ayusin mo. Ayos na yan? Oh. Andar silang dalawa ni bear. Oh, sige na, andar mo na yan. Andar mo na yung sasakyan mo. Yay! Yan natin dyan. Andar na. Oh, andar na si Pau Pau. Oh, andar na. Paano na yan? Andar na, andar. Oh. Hanggang ganyan lang kayo ni Bear. Oh, bye-bye ka na, bye-bye. Bye-bye, dali, bye-bye. Bye-bye sa video. Bye-bye ka mo, bye-bye. Ka, sign. Ano bye-bye? Mayayain po si Pau Pau eh. Hindi mahilig magsalita oh. Pag nasa camera. Ano? Tulalay na, tulalay. Tulala na oh. Oh, no yan. Kay Lolo yan. Don't do that. Don't touch that. Shh. Kay Lolo yan, kay Lolo. Ay, babay na po. Naglilikot si Pau Pau eh, oh. Mama! Hindi, si Papa LA. Tagin mo. Dali, tagin mo. Where are you? Sabi mo. Sabi mo, where are you? Oh, tagin mo. Papa LA. Tagin mo. Tagin mo. Oh, tagin mo si Papa. Papa LA. Tagin mo. Dali. Papa LA. Papa LA lang. Papa LA. Lakas mo. Louder. Oh, why? Flowers? Okay. Flowers daw, Lolo. Oh, what did you say? Say thank you. Say thank you. Pau Pau. Thank you to Lolo. Say thank you. Yan. Di na nag-thank you. Pau. Pau. Enjoy na siya sa flowers.